Студи Frank Animation рауагъта фарӕстӕймаг мультипликацион киноныв ирон ӕвзагыл, снысан ӕй кодтой Райгуырӕн боны бӕрӕгбоны кадӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта проекты автор Сӕлбиты Алан. Фыццаг хатт сӕ фехъусӕн ис Дарья Саутиевайы музыкалон композицитӕ. Акодта сӕ Айларты Илонӕ. Мультипликацион кинонывы нывгӕнӕг у Бирӕгъты Алан. Ацы хай равдыстой, лӕппу йӕ гуырӕн бон куыд бӕрӕг кӕны, уый.